thang rit lang thang ni phai sial ni karbinikan kimi katalon ke peneng abang ke nilike ni jang karbiang long si kijui dunia phanchi siklo lake adima bang ke hala men miji high school pathua klamalong lapen hada bang ke men miji luticharia terang atum hin pensi labangso karbinikan kimi katalona bang ke patir pipon lo lasi hala bangso katalona long si peneng ke niligi jui dunia phanchi siklo lapen ke adda pathu parong ro katu kawe lun lam tumu ko chethan peron parta ajo lutuna malinan tami ke dudun je pansi cisik bom lah niliri so mar seta lapen ke labangso nanga parju nang judun tha nang lang dun tha pun nanga parju da semet pet ala luti charia terang amai phu ake hai gotom kro lapen ke kong chun bang welson ingjai an parta dilijir podolang rakes rong hang lindok alang le tumsi nang judun vek thap pun ake hang polang tami churu lo lapen kado kawe same chetong nang thang ni phai siar ni